Neˉ chaw liˇ vaˇ liˇ chaw heꞈ chaw kawˇ k'oˆ ve, hpaˇ co heꞈ maˇ co heˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ caˉ te la ve, neˇ laˇ g'awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve cawˬ, a shu htaˇ k'awˇ co-e leh k'awˇ paˉ k'oˆ ve cawˬ, kaꞈ shaˉ paˇ nuˇ awˬ co awˬ kaꞈ, hk'aw neˇ lawˬ neˇ taˇ ve, g'uiˬ neˇ haˉ neˇ taˇ ve, mehˬ jawꞈ jaw te ve, guˆ hk'awꞈ ve k'oˆ ve oˇ htaˇ, teˇ co-e awˬ co awˬ kaꞈ ve mehˬ. 2000 hk'awꞈ taˍ leh cawˬ paˉ awˬ ve yoˬ. Shaˉ caˆ awˬ co awˬ kaꞈ gaˬ ve pa taw, mehˬ maˇ te, jaw maˇ te, gu maˇ hk'awꞈ, liˇ chiꞈ liˇ dawˇ te leh, liˇ peu liˇ dawˇ te leh, hpu yehˬ hawˉ yehˬ teˇ awˬ tawˍ laˬ leh, lawˬ hkawˇ leh kehˬ ve yoˬ. Chi beuꞈ shaˉ caˆ awˬ co awˬ kaꞈ gaˬ ve pa taw, awˬ chi awˬ dawˇ te ve, ca liˇ liˇ yawˆ ve, a dawˇ a gaˇ liˇ yawˆ ve, caˬ nuˬ uˉ hpu liˇ yawˆ ve, ceˇ liˇ taˇ laˇ to bon liˇ yawˆ ve chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve chi, chi hk'awꞈ te leh neˉ hk'awꞈ k'ai ve yoˬ. Hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ gaˇ k'o, meuˇ shaꞈ miˬ cuˬ miˬ peuˇ uˉ aꞈ, laˬ taˍ shehˉ puˍ naˉ k'o, miˬ cuˬ miˬ g'awˇ uˉ aꞈ laˬ leh awˬ shiˉ shiˍ loˍ miˬ cuˬ miˬ g'awˇ cawˬ paˉ oˇ paˉ awˬ ceˬ ceˬ pa pa ve nyi leh, hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ gaˇ k'o, ca nyi ca henˇ laˇ sheˍ tehꞈ awˬ lawn shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Htaiˇ miˬ teˇ kaˬ le le, chi hk'e teˇ yanˇ k'o chi te paˆ kehˬ ve, oˇ hk'e teˇ yanˇ k'o oˇ hk'e paˆ kehˬ ve chaw, a sho-eˬ htaˇ awˬ chi awˬ dawˇ kaꞈ te maˇ jaˇ, kuˬ tiꞈ htuˇ iˉ kaꞈ te maˇ jaˇ, laiˉ ha laiˉ lawehˬ te ve k'o a paˆ Htaiˇ miˬ k'oˆ le. Chi teˇ hkui ngaˬ maˇ mvuhˇ miˬ awˬ lehˬ, ngaiˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ yehˇ ve, hkawˇ taˇ te maˇ k'oˆ, kuˬ tiꞈ htuˇ iˉ te maˇ k'oˆ, awˬ co-e awˬ kaꞈ chi teˇ co-e gaˬ ve pa taw, ngaiˇ ngaiˇ ceh tiˉ yehˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ lawn shiˍ, awˬ shiˍ k'awꞈ kaˇ laˇ ve mehˬ. Aˬ viˉ aˬ nyi teˇ kaˬ le le, bon tawˍ shiˉ tawˍ heꞈ tawˍ kawˇ tawˍ gaˇ k'o, vaˇ chiꞈ vaˇ dawˇ te ve, caˇ ve dawˬ ve paˆ kehˬ ve, meuˇ ve haꞈ ve paˆ kehˬ ve, hk'oˆ lo hkawˇ taˇ te ve, ha hk'oˆ ve awˬ ta k'awꞈ hk'e te ve, mehˬ jawꞈ jaw te ve awˬ ta k'awꞈ hk'e te ve, oˇ ve teˇ maˬ kaꞈ, ngaˬ hui kaꞈ shaˉ caˆ awˬ co-e awˬ kaꞈ gaˬ cawˬ paˉ awˬ kaꞈ shu, ngaiˇ ngaiˇ ve ceh tiˉ yehˇ ve pa taw, hto laˇ ceˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ taˇ laˇ teˇ g'aˇ pawˍ ve hk'aw uˉ aꞈ pawˍ ve taˇ laˇ, hk'aw miˬ pawˍ ve taˇ laˇ, awˬ baꞈ le awˬ pawˍ ve taˇ laˇ chi awˬ maˇ shuˍ daꞈ. Bon teˇ peu-eˬ, shiˉ teˇ peu-eˬ, heꞈ teˇ kuˬ, kawˇ teˇ peu-eˬ tiˉ k'o kaꞈ, te liˇ te hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve, ngaˬ mawˬ laˇ ve k'o chi hk'e, oˇ teˇ g'aˇ mawˬ laˇ ve k'o chi hk'e k'oˆ k'o, neˇ hpaˍ shaˍ chi awˬ moˍ awˬ chiꞈ te leh awˬ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ ve chi awˬ chi teˇ maˬ ve chaw maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, g'a shawˆ ceh pa taw, g'a shuˍ daꞈ ce ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi, neˇ laˇ hoꞈ mvuhˇ miˬ kaꞈ maˇ cawˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ, hpu lawˬ hk'eun kaꞈ maˇ cawˬ, shi lawˬ hk'eun kaꞈ maˇ cawˬ. Chi teˇ hkui hawˍ daꞈ ve awˬ, sha pa tawˍ ha pa chi shiˉ chehˇ ceh tiˉ hawˍ daꞈ ve pa taw, hk'awꞈ caˇ caˇ ve, caˬ shiˉ caˇ ve kaꞈ maˇ hawˍ daꞈ ve naˉ peuˬ laˇ. Chi beuꞈ awˬ meuˇ meuˇ te leh hawˍ daꞈ k'ai ve pa taw, teˇ hpawˇ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ hto k'awꞈ kaˇ laˇ shaˍ k'o na, neˇ laˇ hoꞈ awˬ liꞈ te tawˆ kaꞈ hk'a co g'uiˬ maˇ co hawehˇ, teˇ co peuˬ teˇ co, teˇ co peuˬ teˇ caˉ chi liꞈ te tawˆ kaꞈ hk'aˬ ma maˇ cawˬ k'oˆ ma. Bvuhꞈ kaꞈ hk'aˬ ma maˇ cawˬ hteˇ, liꞈ bvuhꞈ leh a ciˉ ma heˆ. Neˇ awˬ naˍ baꞈ teˇ hk'awꞈ caˇ ve, hk'awꞈ caˇ ve peuˬ teˇ yanˇ htaˇ, a ma k'awꞈ te le k'oˆ k'o, shehˆ kawˍ ve heh hto heh hpawˇ leh, shehˆ kawˍ peuˬ k'o heh tuˉ awˬ pon, shehˆ kawˍ peuˬ k'o caˬ ti shaˉ laˆ te leh te leh yeˬ la awˬ nu paˇ awˬ hk'awꞈ ma cawˬ ve, hkaoˍ ve, shehˆ kawˍ leh hkaoˍ ve awˬ cawˇ awˬ yaˇ awˬ k'awˇ ji hk'awꞈ ma cawˬ ve, hkaoˍ ve peuˬ k'o, caˬ shiˉ caˇ leh awˇ ve awˬ ceuˬ awˬ kaˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'awꞈ ma g'a te cawˇ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ nu paˇ awˬ peuˬ k'o, caˬ g'euꞈ caˬ jawꞈ ve, leuˬ ceˬ leuˬ ka k'oˆ ve, caˬ k'ehˉ na k'ehˉ ha pa k'oˆ ve, oˇ ve awˬ hk'aw peuˬ k'o, leuˬ shaˉ k'oˆ ve, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ hk'awꞈ sheˆ g'a sheˆ tawˆ leh hk'awꞈ hk'awꞈ caˇ ve chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi a taˍ htawehˆ chi awˬ chi laiˉ maˍ ve awˬ hk'aw chi hk'aˬ ma maˇ cawˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ bvuhꞈ teh gaˇ k'o, hk'awꞈ caˇ peuˬ teˇ yanˇ htaˇ bvuhꞈ k'o hk'awꞈ ma cawˬ le. Awˬ miˇ awˬ yaˇ ca ve, hk'awꞈ peuˬ teˇ yanˇ htaˇ k'o awˬ miˇ awˬ yaˇ ca ve heh hto heh hpawˇ ve, oˇ awˬ lawn awˬ lawn chi teˇ maˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o chaw shi ve, loˍ cawˇ ve, oˇ ve kaꞈ teˇ maˬ, yaˇ paw shi hk'aw e te tuˬ ve le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le, shiˍ tawˆ shi, shi mehˍ naˍ mehˍ shi k'o hk'aw e te tuˬ le. K'oˆ mehˉ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, baˬ daꞈ sheˉ daꞈ ve hk'awꞈ ma le. Shaˍ ha ngaˇ ha te leh awˬ shaˍ g'aꞈ hpawˆ caˇ ve laꞈ shawˍ htaˇ hk'awꞈ ma le. Oˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ bvuhꞈ tawˆ, bvuhꞈ tawˆ leh neˇ heꞈ yaˇ kawˇ heuˆ daꞈ ve hkehˆ caˇ ve, hehˆ hkehˆ caˇ ve hehˆ hpfuhˇ hk'awꞈ ma le. Chi kaꞈ teˇ maˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, hk'aw e le k'oˆ k'o, shu maˇ meuꞈ ve le, shu hkuˇ shu yaˇ meuꞈ ve, shu maˇ baˬ meuꞈ ve oˇ hk'e, hk'aw e te ve le. Chaw mawˇ teˇ co e htaˇ k'o, awˬ pa awˬ miˇ a heuˆ daꞈ ve bvuhˬ a leh k'a meuꞈ daꞈ ve leh, k'a maˇ meuꞈ puiˉ ve pa taw k'a meuꞈ daꞈ leh, awˬ htehꞈ piˇ leh hpu hkaw piˇ ve taˍ vaˍ hkaw maˇ shai hkaw k'oˆ ve, oˇ ve piˇ leh awˬ k'a caˍ meuꞈ leh heuˆ daꞈ ve oˇ teˇ co e ve, hk'e chi teˇ maˬ awˬ lawn bvuhꞈ tawˆ leh k'o, neˇ laˇ oˬ chi awˬ hk'e te leh bon te sheˉ te ve shinˉ nyi vaˇ nyi k'o, k'awꞈ hk'e te ga tuˬ ve le. Liˇ shawˍ liˇ jiˇ k'o k'awꞈ hk'e te ve le. Daꞈ la tuˬ ve oˇ awˬ taˍ htawehˆ chi teˇ maˬ bvuhꞈ tawˆ a gaˬ k'o, liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ, liꞈ peuˬ meuˇ htaˇ peuˬ meuˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ bvuhꞈ teh gaˬ k'o, nehˉ yaˇ co duˬ co hawˬ co haˆ co e k'o, liꞈ aꞈ nyi leh bon hpawˇ shiˉ hpawˇ te k'ai ve hk'a shuˍ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. K'o naˇ, nawˬ shaˍ ve k'oˆ puiˉ ve, ngaˬ shaˍ ve yaw puiˉ ve chi ve awˬ nawˬ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ leh te a htaˇ k'o nawˬ yaw puiˉ te puiˉ a le. Maˇ dawˇ maˇ haˍ htaˇ k'o hpu baꞈ kaꞈ cawˬ. Chehˇ sha cawˬ sha htaˇ k'o nawˬ yaw puiˉ a e. Nawˬ maˇ chehˇ sha leh hpu a ciˉ maˇ cawˬ a leh te a htaˇ gaˬ k'o nawˬ chi k'oˆ kuiˬ maˇ shiˍ ve, k'oˆ kuiˬ maˇ shiˍ k'o bon chi uiˍ la mvuh la maˇ g'a-oˬ naˉ, teˇ ceuˬ kuiˬ teˇ ceuˬ hk'e te hpehꞈ leh oˇ hk'e maˇ hpehꞈ k'ai tuˬ ve chi teˇ hkui chi awˬ, nehˉ laˇ oˬ liˇ laˇ oˬ biˇ tuˬ ve, hpaˇ liˇ ma liˇ yawˆ tuˬ ve, a viˉ a pa liˇ yawˆ tuˬ ve chi awˬ, liꞈ bvuhꞈ teh aˉ piˇ k'o yaˇ co duˬ co hawˬ co haˆ co e k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi biˇ la k'o naˇ, peˇ yaˇ cuˉ a ve kaꞈ cawˬ ve, bawehˆ g'a ve kaꞈ cawˬ ve, htaˇ miˬ ma mvuhˇ miˬ le. Oˇ hk'e hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ Laˇ huˍ chehˇ ve k'o, Laˇ huˍ chi ma chehˇ ve, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ mvuhˇ mehˆ mehˍ ciˍ ce paˆ yaꞈ leh Laˇ huˍ chi mvuhˇ miˬ maˇ cawˬ ve, ma mvuhˇ miˬ chehˇ k'o ma hkawˇ na ve, htaiˇ miˬ chehˇ k'o htaiˇ hkawˇ na ve, oˇ hk'e kaꞈ Laˇ huˍ k'oˆ ve chi awˬ shiˍ awˬ shaˍ teˇ shiˍ veuˬ teˇ pa taw, oˇ ve k'oˆ maˇ heˆ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ liꞈ chaw liˇ vaˇ liˇ oˇ ve bvuhꞈ teh aˉ piˇ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ co htaˇ k'o hpaˍ shaˍ maˇ k'oˆ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ, chi uiˍ la tuˬ ve pa taw a chi beuꞈ awˬ nawˬ kaˇ shawˉ taˇ laˇ, to bon to htaˇ, htaiˇ miˬ ma mvuhˇ miˬ ve chi a k'awꞈ hto k'awꞈ jeˬ laˇ ve naˉ yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi leh, hk'e k'o k'o, teˇ g'aˇ le le taˍ g'uˬ cawˬ ve, awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Htaiˇ miˬ ma mvuhˇ miˬ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, hpaˍ shaˍ k'oˆ ve chi a shu chaw mawˇ pehˇ toˇ sha toˇ laˬ ve chaw mawˇ teˇ co peuˬ teˇ co e kaꞈ, maˇ te le k'oˆ ve, toˇ laˬ ve pa taw neˇ maˇ cawˬ htaˇ kaꞈ pa taw awˬ heꞈ awˬ kawˇ k'oˆ ve chi, oˇ hk'e te laˬ pa meuˇ shehˆ pawˆ to luˬ kaꞈ heꞈ teˇ pawˆ taˇ luˬ ceˇ k'oˆ ve pa taw, k'awꞈ hto k'awꞈ jeˬ laˇ ve yoˬ k'o naˉ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le pa taw yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi.